Dol rok norok to ani thumbnail logoi no saiman thangkana je ang norok no tini tamno toyoi sana nai tong. Social media o marke viral ungjak Vivek pangeni bumungui khoroksa chela kaijak borjak bini bihik botongo cancer bemar kotor manjagui thwi thangka 32 year ni Vivek pangeni bini paithak langmano sachuka dol rok norok no ang sawi rewano je 4 বছর রমই Vivek pangeni bumungui o chela cancer bemar brain cancer manjagui belaikeno hamya bisnao klai tongmani phiaba 19 ডিসেম্বর 2024 ni sono horni Amerikani kaisa hospitalo bini paithak langma sachuka phiaba kaisa kok amsuk hamya jorao bini bihik sarujuna belaikhono bini logi rikha tei bini logiono tongoi tongkha paithak jora puilani simi dol rok o video ang Vivek pangeni ni lifestyle tei biography no toyoi sana thangoi tongo aboni sekang norok ani channel no subscribe khlaya ko hingke subscribe khlai ridi tei jajak kha hingke like share comment bo khlai di hingke tini ni video senglai sinai dol rok bini soi bumung hingke Vivek pangeni no tei bini nickname hingke no Vivek hinui nunglaio no soi bumung no Vivek pangeni asaima hingke 21 আগস্ট 1992 সনো নেপালো আচায়ব তেই 2024 ni hisabo hingke bini omor 32 ungo tei bini thwimani hingke 19 ডিসেম্বর 2024 ni salni horo paithak langma sachuka professional hingke Vivek pangeni khoroksa doctor tei social media influencer bo sinijago Vivek pangeni bini puilani pora bini hometown Nepal ni kaisa school ni hoite complete khlaika tei bini buskang ni pora hingke Georgia University America ni ajagao khalayo tei Vivek pangeni ajagao physics tei geography o science o PhD bo khlai tongo dol rok tei norok no sawai khanau rewan je Vivek pangeni ni lifestyle bai onek borok no inspire bo ungjago tamni hingke bo amsuk bini life bo achievement rok manmani bagui tei abo simia Vivek pangeni bai sarojunani jori social media o pura jaga no korongjak tei borokni jori no kebo phano hamjagya amahai koroi Vivek 4 বছর রমই brain tumor eba kebe brain cancer rok manjagui rok kotor manjagui boro bisnao lomkotor lomoi tongmani tini tei bini bihik sarojuna bo bai paithak jora no logirewoi tongkha bini bihik sarojuna social media o salbrum no bo bai khorok noike post update roi tongo sarojuna bai Vivek pangeni borok khorok neni love marriage ongui kaijakmani borok tei borok social media bo sob সময় no active tongoi tongo sarojuna bai kaijak paimani ulo Vivek pangeni gobang mano social media o reels rok amahai gobang mano post rok upload khlai tongo tei borokni reels bo gobang ma jagao no viral bo ongui tongmani ajorao tei borok khorok noino bo fans rok gobang mano hamjak paio tei support rok bo khlaio tei kaijak baimani ulo borok khorok noino America o ship onglai thanglaika Vivek pangeni bai sarojuna kaijak baimani yagulo Vivek ni buma bo thwiyei thangka ajorao amoni bangui Vivek America no yakaroi Nepalo phai tongphainani bagui wansukha tei ajorao no brain tumor eba kebe brain cancer hinui bini saksorio doctor rok no phunogui check up khlaimani yagulo final report manui bo saiman ka tei afro belai kheno bo wana chinta wa hapka aboni yagulo kheno bo teisa haino hai America o thwikha aro teisa doctor kaham rok tongo hinui te ajagao no check up khlai tongnani bagui bo America o teisa haino hai ship ongui thwikha aboni ulo no America o bini first ilaj suru ongkha Vivek ni third stage ni cancer hinui saiman ka tei bini sal kolokma romoi no ilaj bo khlai tongmani saiman kha ajorao Vivek ni bihik bo bini khoroksa phan ongui bini ganao bwsawoi tongkha bono phan rewoi
Phiaba amsuk phan roi tongma jorao phano 19 December 2024 ni salo bo bini live ni harioi thangka. Tei America o bini ilas khlai tongmani no afruno bini paithak jorao wngkha a jagao. Tabuk saiman lainai Vivek pangeni ni family ni kogrok no töyui. Vivek pangeni ni bihingno to jotono sinibai na norok social media kwbangma jagao no viral wngjak tei kwbangma jagao no borok support manma bai pono jotono sinibai o tei Vivek jephru cancer manjago afro social media o kwbangma no video post khlai tongo bono care rok khaimani khel rok khaimani töyui. Vivek ni bihingni bumung wngkha Srijana Subedi. Amoni pore Vivek pangeni ni family rok no töyui Vivek pangeni tabuk sukjora social media o kuno khulasa rok khlaiyako. Faidi hingke jeng saiman lainai Vivek pangeni ni house ni kogrok no töyui. Dol rok Vivek pangeni ni asol nok Nepal o bini alishan bangla eba kheba nok kotorma building tangjak tongo. A nogo kwbangma no suk subida jotono tongbaio tei a nogo no Nepal o bini joto family rok tongui tongo. Tei kaijakmani ulo no Vivek pangeni bini bihik Srijana bai America o ship wngui thango tei borok America o no tongo. Faidi hingke saiman laini chung bini borok ni income ni kogrok no töyui. Dol rok borok ni report ni kogrok no sana thangka hingke Vivek pangeni 60,000 per month ajio hinui saimano. Abono karoi bo Vivek pangeni bai bini wife Srijana bo social media ni töyui bo kwbangma no rang rok kaham kwrwng no ajioi tongo eba kheba tongmani tamni hingke bo tabuk kwrwui. Faidi hingke jeng saiman lainai tabuk Vivek pangeni ni network no töyui. 2024 no töyui Vivek pangeni ni network no töyui sana thangka hingke prai 1.5 crore wnggo. Faidi hingke jeng tini saiman lainai bini car collection rok no töyui bo. Report ni anusar sana thangka hingke Vivek pangeni ni tabuk sukjora kuno car tongo hinui saiman yako tei bini bihik bo bini logi o bini fan wngui bono logi rwui tongkha. Hingke paithago mono sana muchungo je khorok nui hamhomya kaijakha borjakha kaijagui bo naidi masa tei masa no yakar lailiya logi rwui tongkha.